Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 29 May 2025. Okondedwa, mu usiku wa lero tikumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti akadapanda Mulungu kukhala nafe. Phunziro lomalizali ndi phunziro namba 10 limene likuchokera pa 1 Samuel chapter number 1, kuyambira ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 8 komanso ya 19 ndi 20. Abale okondedwa, mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, panali munthu wina wochokera ku Ramataimu Mzofimu, ku dziko la mapiri la Efereimu. Iyeyu dzina lake linali Elikana, ndipo anali mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Zufu, wa mfuko la Efereimu. Iye anali ndi akazi awiri, Hana ndi Penina. Penina anali ndi ana, koma Hana analibe. Chaka ndi chaka Elikana ankachoka ku mudzi kwawo kupita ku Silo kukapembedza ndi kukapereka nsembe kwa Yehova wamphamvu zonse. Ku Siloko kunali ana awiri a Eli, Hofini ndi Finehasi, amene anali ansembe a Yehova. Tsiku lopereka nsembe likafika, Elikana amapereka magawo a nsembeyo kwa mkazi wake Penina ndi kwa ana ake onse amuna ndi akazi. Ngakhale ankamkonda Hana, koma ankampatsa gawo limodzi, popeza Yehova sanampatse ana. Tsono popeza Yehova sanampatse Hana ana, mkazi mnzakeyo ankamuyamba dala ndi cholinga chomukwiyitsa. Izi zimachitika chaka ndi chaka. Hana ankati akamapita ku nyumba ya Yehova, mkazi mnzakeyo ankamunyogodola. Choncho Hana ankangokhalira kulira, osafuna ndi kudya komwe. Tsono mwamuna wake Elikana ankamfunsa kuti, Hana, ukulira chifukwa chiyani? Wakhumudwa ndi chani kuti sukufuna ndi kudya komwe? Kodi ine kwa iwe sindili woposa ana amuna 10? Pa verse number 19, Elikana ndi banja lake anadzuka mmawa mwake nakapemphera pamaso pa Yehova. Pambuyo pake anabwerera kwawo ku Rama. Elikana anakhala mmodzi ndi mkazi wake, ndipo Yehova anamkumbuka Hanayo. Motero Hana anakhala ndi pakati ndipo anabereka mwana wa mwamuna. Anamutcha dzina lake Samueli, popeza anati, ndinachita kupemphera kwa Yehova. Mwina tingowerengeratu chapter number 2 ndima yake ya 21. Yehova anamukomera mtima Hana, anakhala ndi pathupi ndi kubereka ana amuna 3 ndi ana akazi 2, ndipo Samueli ankakula pamaso pa Yehova. Amen. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti Mulungu akathandiza, nkhawa ndi mantha zimachoka. Ameni. Abale, anthufe ku dziko kuno tili ndi nyengo zosiyanasiyana zimene timatha kudutsamo. Tinene moona mtima, zotipatsa nkhawa ku dziko kuno ndi zinthu zambiri zedi, zotipatsa mantha ndi zambiri. Tinene moona mtima, nyengo zina, okondedwa, zimafika ponena kuti munthu pawekha umati, ndani amene akhoza kundithandiza pa ichichi? Ichifeke ndikulalikirani musiku wa lero kuti alipo Mulungu amene amati nyengo zakati walowerera ndi kuthandiza, mantha amachoka, nkhawa zimachoka. Yehova yekha ndiye thandizo. Abale, ndikudziwa ndikuyankhula ndi anthu pano amene akudutsa mnyengo ina imene yawapatsa nkhawa, ikuwachititsa mantha, yawaveka zitonzo zambiri, ndi anthu osowa pogwira, ali kakasi, ali mastress akulu, ali mchitonzo chofuna kuti koma kukhalanso ndi moyo sakuona ngati nkwaphindu, kulakalaka kungosowa pasi pang'ambike ndilowe, manyazi awakutira. Ndili ndi mawu kwa inu okondedwa musiku wa lero kunena kuti aliko Yehova amene ali ndi kuthekera Kokuthandizani. Kukadati Mulungu kulibe, bwezi mudakhali m'manthawa. Adakati Ambuye sathandiza wanthu, kunali koyenera tikhale wanthu okulukutika ndi nkhawa. Koma imvani, alipo Mulungu amene akakhala nanu kupambana kuliko. Aleluya, kupambana kuliko. Nkhawa ndi mantha zimachoka. Atimvetsani okondedwa, Mulungu akalowerera pa zokuchitikirani, nyengo zimasintha ndithu. Akapezeka Ambuye, nyengo zimasintha ndithu. Palibe nyengo imene ikhozokhala yolimba kwambiri kuposa mphamvu za Mulungu, zosatheka ayi, kulibe, palibe okondedwa. Zochitikira anthu zimene zikhoza kuchititsa Mulungu kakasi, ayi. Mukena kalikonse akakhalamo Ambuye, chigonjetso chilipo. Abusa, muti chiyani? Zasokonekeratu ine, banja langa lasokonekera, ntchito yanga yasokonekera, utumiki wanga wasokonekera, tsogolo langa lasokonekera, moyo wa uzimu wanga wasokonekera, nkhani za vana, nkhani za abale zandipsinja mtima ine, kodi nkutani? Kodi tamvetserani, Yehova akapezeka mmenemo, aha, nyengozo zisintha ndithu. Mukamaona anthu lero lino mwina nkumawasilira, mudzaona anthuwo ngati zotsatira za mphamvu ya Mulungu m'moyo mwawo. Mukamaona agula magalimotowa, mukamaona amene ali m'mabanjawa, ali ndi ana awa, anthu amene panopa akuyenda mchisomo, muzidziwa kuti owachitira ndi Mulungu yemwe mukumpembedzayo. Moti anthuwo ndiye zotsatira za mphamvu ndi ukulu wa Mulungu. Nkutheka nawonso adagulutsapo mnyengo ina yakakasi, koma dzanja la Yehova lawafikitsa apa. Yehova akalowerera mnyengo ya mtundu wina uliwonse, nyengoyo imayenera kuti isinthe basi. Ameni. Ndimvetse okondedwa, akadati Mulungu sathandiza anthufe, bwezi tikusowa kolowera. Koma pakuti alipo Mulungu ameneyi ndipo amathandiza Mulungu ameneyi, therefore lekani kulira, lekani kuchita mantha, musadenso nkhawa. Abusa, moti zoona mukambasi? Inde. Kukadati Mulungu kulibe, adamwalira monga ena aganizira, adakati Ambuyeyu sathandiza anthu, adakati Mulungu salowerera, adakati mphamvu Mulungu yalibe, bwezi kuliraku kuli koyenerera, kudankhawaku bwezi kuli koyenerera. Nanga sitilibe mtego ogwira, tilibenso kwina kumene tikhoza kanena. Koma tamvetsani, Mulungu yalipo, ndipo malemba akuti ali yemweyo dzulo, lero, mpaka na nthawi zamuyaya. Ndi Mulungu yemweyi adatsegula nyanja, Aisraeli nkuwoloka powuma. Ndi Mulungu yemweyi amagwetsa mana mchipululu, anthu nkumadya mmenemu. Ndi Mulungu yemweyi amene amatulutsa madzi mu thanthwe. Ndi Mulungu yemweyi adachiritsa matenda a mitundumitundu. Ndi Mulungu yemweyi adadzutsa akufa, adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Palibe, I challenge you, chimene iye sangachite ayi. Popeza alipo ndipo inuyo ndinu mwana wake, lekani kulira, ibweretseni nkhani yanu pamaso pake. Kuliraku kungokuthani mthupi. Kuliraku kodedwa kukupangani kuti mukhale munthu wosowa pogwira. Abale, mukufa ndi BP inuyo, nkhawayi ikudyani moyo, manthawa akuyambitsani kukhulupirira zopusa zomwe ndikuleka kumpembedzanso Ambuye. Mugwira nyanga ndithu chifukwa mantha akhoza kuchulukani. Abale, ndimati ndikuwuzeni, munthu akamayenda mopanikizika amaona kena kalikonse kobwera kwa iye ngati yankho. That's why anthu ambiri amalola kuchititsidwa zopusa, popeza kuti moyo wawo wapanikizika kwambiri. Koma popeza aliko Mulungu wamphamvu, Mulungu wodabwitsa, Mulungu, chokani nkupanikizikaku, khalani nayo chikhulupiriro: aliko Mulungu wanga andithandiza. Akadapanda iyeyi kukhalapo, bwezidi ntavutika. Akadapanda iyeyi kukhala Mulungu wanga, bwezidi awo atapambana. Koma popeza alipo Mulungu wanga, ndipambana ine. Limbikitseni motero, puputani misonzi, abale wanga, ndi kuyambanso kuchita zo zake za Ambuye ndi mphamvu. Ameni. Andimvani okondedwa, chachilendocho adzachichita ndithu pa moyo wanu. Mkakamirenibe Ambuye, chozizwa chanu sichili patali ndithu, chidzachitika ndithu, zidzatheka ndithu, chifukwa ndi Mulungu osakhumudwitsa. Malemba akuti iye siye munthu kuti akaname ayi. Ayi, inde, vanthu adakukhumudwitsa nkoni muzampiri, koma uyu Mulungu ngodabwitsa, uyu Chauta ndi wamphamvu kwambiri. Tiye timtengere mawu ake, amachita modabwitsa. Ameni. Mawu a Mulungu amati awerengawo, kondedwa, banja la munthu womudziwa ndithu Mulungu, wakwatira, mkazi wake sakukhala ndi vana. Abale, wapanikizika munthu, wakatenganso mkazi wina, Penina. Peninayi ndi umakhala ndi wana, namamudyodola mzake Hana amene analibe wana. Abale, Baibulo likuti Hana adakhala pa moto wa mnyozo, pa moto wonyozedwa ndi kutonzedwa. Ankalira nthawi ndi nthawi, ankaona moyo kuwawa. Tsiku lina adalimbabe nkupemphera, Ambuye adamuyendera. Abale, tinawerenga mapeto ake, anakhala ndi mwana Samueli. Mulungu sanathere pomwepo, adampatsanso ana ena 5, amuna atatu, akazi awiri, kuphatikiza ndi Samueli ndikuti ana 6, kukhazika pansi wonse wonyoza. That's why ndikuti lero lanu, lero lanuli sindiye mathero a moyo wanu. Aa, munakati ndi mapeji ena a moyo wanu amene dziko sidaone, anthu sazidziwa. Abale, aliko Mulungu. Akadapanda Ambuye kukhala nafe, bwezidi chitozochi chili chamuyaya. Akadapanda Ambuye kuti amachita zodabwitsa, bwezili tunena kuti mudzakhala lova mpaka kalekale. Adakati Ambuye sadzakuchitirani kena kake, ndekuti bwezili kuti moyo wanuwu udzakhalabe wa ZP, zabwino palibe. Koma popeza aliko Mulungu wodabwitsa, Mulungu wamphamvu, Mulungu, bale, tiye tikondwereni, tikhale ndi chiyembekezo, tikhale ndi chikhulupiriro. China chake cha chilendo sindikudziwa adzachita bwanji, koma ndili ndi chikhulupiriro, aliko Mulungu wanga. Iye otsegula maso a anthu, iye otsegula mimba za vana, apereka vana, iye oyendetsa olumala, iye oyika msewu pa nyanja, ameneyo adzachitanso ndi moyo wanu. Ameni, adzachitanso ndi moyo wanu. Aliko Mulungu. Uthenga walero ndikuwuzani kuti aliko Mulungu, aliko Mulungu wodabwitsa ndi wamphamvu. Ndipo akadapanda kukhalako, bwezi nyerekeza akuti zunzo osati masewera. Koma chifukwa Mulungu aliko, ayi, walemba m'madzi, Mulungu amenya nkhondo. Ameni. Mamawu amene tawerenga, okondedwa, tiphunzamo zinthu zingapo. Choyambirira, kulowa kwanu m'masautso ena sikutanthauza kutayidwa ndi Ambuye ayi, koma kuuphika umboni. Abale, ndimvetseni. Kwa inu okhulupirira, musamaone zokuchitikirani mofanana ndi mmene anthu a dziko lapansi amaonera. Popeza kuti inuyo ndinu obona, popeza inu ndinu mwana wake wa Mulungu, mmapemphera inuyo, that means zokuchitikirani sizitanthauza kuti Ambuye wakutayani, koma Mulungu akuphika umboni. Mulungu akuchita chachilendo ndi moyo wanu. Chilipo chodabwitsa chimene Mulungu amatha kuchita. Aliko Yehova. Abale, mwina munamva kuti ine ndikukulalikirani ine pa 9 December ndidachita ngozi. Mwina muuthenga walero ndikufotokozani gawo limodzi la zimene zinachitika. Abale, ndidaona galimoto ikupita kokagudubuka, ndili ndekhandekha mmenemo, ndipo mtima wanga udakhazikika kuti apapa ndikunyamuka. Ndalalikirako zokuti anthu amafa, langa tsiku lokuti ndikupita likhoza kukhala lero. Ndipo mwachangu ndidapemphera, "Ambuye, sindinachite bwino zonse pokutumikirani." Ndimamuyamika kuti kampata kameneka kadandipeza nkuti Yehova, si zonse ndachita bwino moyo mwanga ayi, zina ndidakulakwirani, koma mbali yanga imene mudandituma ndayesa kuchita uthenga wanu, anthu ndawapatsa. Mmene sikuchitikira pa ngozi ino, ndikuona kuti nthawi yanga yakwana, maso anga akuona chotero. Samalani akazi ndi ana wanga, abale adzakhumudwa chifukwa cha imfa yangayi, dzasamaleni. Mpingo umene ndimautumikira udzakhumudwa, koma usamaleni. Ndikupereka moyo wanga mdzanja lanu, ndilandireni kumwambako. Maso anga adaona itatembenuka koyamba, ikatembenuka kachiwiri, ndadziwa kuti ayi, ulendo uja wakwanadi. Thupi langa lili zii, okondedwa, ndekha ndekha. Itafika pogudubuka galimoto idakayima yokha chi, ndidatulukamo mmenemo, ndidagwada pasi nkuti, "Ambuye, ndinaupereka moyo wanga, mwandisiyiranji?" Koma chimodzi ndidakumbukira nkuti mukadapanda Ambuye kunena mawu akuti, "Aa, si nthawi yako ino," ine ndimabwera. Padalibe chimene ndikhoza kuloza at that time chimene chidapangitsa kuti moyo wanga upulumutsidwe, ayi. Mtima wanga mpaka na pano ndidapeza ndi Mulungu yekha amene ananena mawu, "Mwana wanga, sidakwane nthawi, pitirizabe kuwauzana, ikadzafika ndidzakutenga." Ndikufuna nene kuti chani pokamba izizi? Timafikapo mnyengo yooneka yopweteka, koma Yehova amakhala kuti akuphika umboni. Ndine mtumiki wake, ndimalalika uthenga wabwino, koma adalola kuti zindichitikire ine zimenezi, osatinso kuti ndamulakwira ayi, koma kuti angouphika umboni, adzalimbikitsekonso ena. Inu amene mmapempherani, muziona zokuchitikirani mosiyana ndi mmene anthu a dziko lapansi amazionera. Popeza mdatembenuka mtima, popeza ndinu ana wake, sikuti mavuto sadzakupezani ayi, koma mavuto amene adzakupezeni ndi njira imene Mulungu amaphikira umboni, amakulitsira chikhulupiriro chanu, amakunzira malire a utumiki wanu, amabweretsera kulimbika mtima pa zake za Mulungu. Ine tolo munthu atanyoza bwanji Chautayo, pa zimene ndakhala ndikuziona akundichitira, ndikhoza kulolera kusiyana naye maganizo kuti iwe kanyoza, koma na ine bondo langa ndidzapindabe kupindira Yehova. Ndidamuona Yehova ndi maso anga akupulumutsa moyo wanga. Palibe munthu amene akhoza kundisokoneza malingaliro, chifukwa adalola Yehova chowawacho chikhale ngati chindifikire, koma akuphika umboni umene ndikuuyankhula nawoni lero lino. Ndikuti chani kwa inu, abale? Zonse zimene mukudutsamo, monga Hana anali kudutsamo, kukhala pa banja wopanda mwana, amuna wake kukamtengeranso mkazi wina, mkaziyo nkumamunyodola, nkumamusautsa, inali njira yakuphika umboni wake. Ndimafuna musiku lero muphunzire kuti zondichitikirazi, Ambuye akuphika umboni. Ndidzaseka tsiku lina, ndidzakamba tsiku lina, chifukwa Mulungu wanga alipo ndipo akuyendetsa zonse. Akadapanda Yehova kuti ali nane, isikanandionongadi. Adakati Yehova kulibe, bwezi izizi zizandithetserali moyo, kuthetsa tsogolo, kuthetsa chimwemwe, kuthetsa chiyembekezo. Koma popeza alipo iye, Mulungu ali kuphika umboni. Abusa, muti chani? Moti nyengo zangazi aphika umboni Yehova? Mzaka zikubweranso tidzaseka nkhani imeneyi. Mukamadzayima nkumaudza anthu ena zimene zidakuchitikirani, kudzakhala ngati mukunama. Yehova akalowerera, akakhalamo, zinthu zimasintha basi. Iye ndiye mwini chigonjetso mu zinthu zonse. Akakhalamo Ambuye, chigonjetso chimaoneka, ndipo iye akathandiza, nkhawa zimachoka. Amen. Gwirani chimenechi: nyengo zanu zikuphika umboni, nyengo zanu zikuphika. Mukaonetsetse wonse amene adutsa mnyengo zopweteka, amadayima ndi Ambuye Yehova. Atachita kanthu, zimene adi zidachitikirazo zidasanduka umboni, zidasanduka chilimbikitso, zidasanduka chiyembekezo cha iwo amene akudutsa monso. Ali mpotsamira wanthu lero, ali mpolimbira mtima lero, chikhulupiriro chidakula lero, adalimbikitsidwa. The passion has grown chifukwa chakuti adadutsa mnyengo ngati zimenezo. Yang'anani zokuchitikirani ndi diso limeneli. Ameni. Chachiwiri ndi ichi, abale okondedwa, inde ngakhale kumakhala kuti zikuphika umboni, koma tinene moona mtima, ukapanda kuzilandira nyengo zakozo ndi mapemphero, kuchita bwino kumakhala kovuta. Abale, minyozo imene Hana amakumana nayo, minus pemphero, minus kudziphatikabe kwa Ambuye, akadagwa ndi BP, akadayamba kujama ya manja, akadatenga mpini ndi kubwezera mmutu mwa Penina, akadapita kwa sing'anga ukatenga mankhwala, akadayamba chimasomaso, adakamba kuyesa njira zina zakuti adzithandizire iye mwini. Ndimati ndikapita, abale okondedwa, ambiri mwa anthu amene kutchalitchi amapita ndithu koma salandira nyengo zawo ndi mapemphero ndi amene akuchimwawa mnyengozo, ndipo amakhala ndi chifukwa chokwana chakuti anafika ponditoza, anadutsa malire. Mkadatani mukadakhala inu? Mkadatani? Nayesetsa, nanenso ndine munthu, pa izizi ndangoyenera nchite izi. Koma ndili ndi mawu kwa inu okondedwa, alipo Mulungu, ndiye thandizo lanu. Therefore nyengo zokupezani muzilandire ndi mapemphero, chifukwa kunyozana adzapezeka. Abale, ndinene moona mtima, kudziko kuno kuli nkhalamo za wanthu, kuli anthu oyipa mitima osati masewera, kuli anthu onyoza, kuli anthu achipongwe. Alipo azibambo achipongwe kwambiri, mwana wa mkazi kumchita chipongwe kwambiri, kumzuza, kumtaya ngati sanza, kumchita chipongwe kwambiri. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi azimayi pano amene mwachitidwa zipongwe kwambiri zosamvetsetseka, zomwe ndikadadziwa sindikadachita. Alipo azibambo achitidwa zipongwe kwambiri za azikaziwa. Alipo anthu achitidwa zipongwe ndi azinzawo, moyo wafika popweteka kwambiri. Koma anga mawu ndi awa: zidachitika zikuphika umboni, zilandireni ndi mapemphero, chifukwa aliko Mulungu wanu wopambana ndi wachikulire, wodabwitsa ndi wamphamvu zonse, amatha kusintha nyengo ina iliyonse. Imani ndi Ambuye. Chidali chowawa kukhala opanda mwana, chinali chopweteka okondedwa kunyozedwa nthawi ndi nthawi. Zimene zinafunika zikhale zake zokha amazigawa mwamuna wake. Mawu akuti ndimakukonda samanunkha kanthu pa zimene amachitiridwa Hana. Zikadakwanitsa kumchotsa pamaso pa Mulungu zimenezi, zikadakwanitsa kuthetsa uzimu wake zimenezi, koma chifukwa adazilandira ndi chiyembekezo, aliko Mulungu wanga salephera. Zikutenga nthawi, koma aliko Mulungu wanga, aliko mapeji ena moyo wanga amene adza. Sindikhala mambala, sindikhala chitsiru, sindizerezeka, ndikakamirabe Mulungu wanga. Nkhondo yanga ndimenya mwauzimu, chifukwa tsiku lina izi zidzakhala chilimbikitso kwa anthu ena. Ndikuyankhula ndi ena pano amene mwayamba kumenya ya manja, mwayamba kudula michina ya buluzi kuti mmangire mabanja wanu, mwayamba uhule posakasaka banja, mwaphweka nazo, mukungodzipereka kwa amuna wina aliyense, mwayamba kukhala munthu wa dzigololo tsopano mnjira yosakasaka banja. Nyengo iyi amaphika umboni Ambuye, iyi munafunika muyilandire ndi mapemphero imeneyi, muyilandire ndi chikhulupiriro. Abusa, ndayesetsa, zatenga nthawi. Tamvetserani, Mulungu akuti, "Undiyitane ine ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakika zimene suzidziwa." Adalonjeza kuyankha, za nthawi ili m'manja mwake. Aleluya, ili m'manja mwake. Mukapanda kuyilanda nyengo yanu ndi kudziwa kuti Mulungu aliko, Ndipo ndi wamphamvu, ndipo amathandiza, ndipo inu ndi mwana wake. Ndithu muyamba kuyenda njira zina zosamkondweretsanso Mulunguyu. Koma Hana anapirirabe. Tikanawerenga, anapita kokapemphera mosweka mtima, kumagwedeza milomo, mawu osatuluka, mpaka adafika powinda: "Mukandipatsa mwana, ndidzampereka pamaso panu." Mtumiki wa Mulungu Eli uwona ngati kuti waledzera munthu, ndekuti adapemphera modzikhuthula kwambiri. Nzeru, abale, zikamati pena zikuthina, mudzidziponya kwambiri m'manja mwa Ambuye, osati kubwerera mbuyo, ayi. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi wena pano amene amati, "Ndafoka, mavuto adachuluka." Na mutati mwafoka, ndiye mayankho abwera. Kumakhala ngati kumunyanyalira Ambuye kuti, "Ambuye, popeza mavuto achuluka, therefore kulekerani, simunithandiza inu." Aa, msatero. Nyengo izi zikuphika umboni. Kakamirani Ambuye, kakamirani Ambuye, kakamirani Ambuye. Aleluya! Kanthu kena, okondedwa, imafika nthawi imene Mulungu amadzilemekeza yekha mmoyo wa munthu. Ameni. Imafika nthawi, the appropriate time, imene Mulungu amadzadzilemekeza yekha pa moyo wa munthu, amadzachita zoposa mmene udapempherera, amadzakhazika chete wonse opanda pake, amadzaonetsa kuti akadapanda Mulungu kuchita kanthu, bwezi minyozo ikupitirirabe. Koma ndi Mulungu amene amayika full stop pa zitonzo, full stop pa kuponderezedwa, full stop pa matenda, full stop pa umphawi, amayika full stop pa moyo wodzionera pansi, amayika full stop pa dzimawu dzamatemberero zimene anthu adakuyankhulirani. Yehova amayika full stop ndi kuwatsutsa onse aja. Ndipati ndikuwuzeni, Hana adapatsidwa mayina ambirimbiri: wosabereka, chumba, adakhomera kudowa, zambirimbiri zopatsidwa malingana ndi minyozo. Koma Mulungu adampatsa mwana woyamba, Samueli. Ndikuyembekeza kuti mwina akumuyembekezera Samueli padali zokambakambaso zambiri, popeza kuti anthu sagonja msanga. Adabadwa Samueli, ndipo Mulungu adaonjeza giya ndikumpatsanso ana wena 5 owonjezera pa Samueli, kukhazika chete achina Penina wonse. Mulungu adadzionetsera yekha, adadzilemekeza yekha, adapereka umboni wa mphamvu pa moyo wa Hana. Chikutanthauzanji chimene Mulungu adachitachi, abale? Elikana mwamuna wake adadzitsutsa: "Ndidalakwitsa kungomusiya mkazi ndikumtengera mkazi wina poti anali alibe mwana." Penina adadzitsutsa: "Ine sindimadzitenga ndine dolo pokhala ndi ana, kuti mzangayi nchopusa, nchopanda pake, koma apa Yehova wanditsutsa, wanditsutsa. Mnyozo wake sungagwireso apa, sizingatheke." Idzakwana nthawi, okondedwa, imene Mulungu adzadzilemekeza yekha, imene minyozo yonse ya anthu sidzagwiranso apa. Ukapolo amakupatsani sudzagwiranso. Mudzakhala anthu okwezedwa, oyenera kulandiridwa ulemu. Okondedwa, imafika nthawi Mulungu amadzilemekeza yekha pa moyo wa munthu. Zilipo mbiri za anthu ambiri, abale okondedwa, zimene tikamaona leroli, Mulungu wangodzilemekeza yekha miyoyo yawo. Akuwatenga dziko ku dziko, akulandira ma invitation maiko ochuluka. Mulungu kungodzilemekeza yekha. Anthu okumbidwa kupasi, opanda mayina, Yehova amakwanitsa nkuwayika patali. Abale, anthu opanda mbiri yabwino amawachapachapa nkumawala mdziko. Ndi Mulungu odabwitsa, mkakamireni. Akadapanda Yehova kukhala nafe, bwezi mdyerekezi akutipondereza. Koma ayi, pakunkakamira Mulungu mbiri idaumbidwa. Pakusendera nyengo ndi mapemphero, Mulungu adadzilemekeza yekha ndi zodabwitsa pa moyo wathu. Ndi pemphero langa, okondedwa, mati kumaliza maphunziro awa, kuti Mulungu adzilemekeze yekha pa moyo wanu. Nyengo zanu nzopweteka, mwalira misonzi, waona chamkati moyo wanu Yehova. Ndi pemphero langa musiku lero kuti Mulungu adzilemekeze yekha mnyengo zanu, angochita chokudzidzimutsani, angochita chapaderadera. Iwo kunyozana khale chete. Mulungu adziulule yekha, palibe chomulaka, akuchitireni zoposa kuganiza kwanu. Mulungu angodzilemekeza yekha monga adachita pa banja la Elikana mudzera mwa Hana. Ndipemphero, okondedwa Atate, munandituma kupereka uthenga wanu, mauthenga 10 pamutu umenewu kwa anthu awa m'masiku osiyana. Ndikupemphera mati kumaliza phunziro limeneli kuti nyengo zawo zibale umboni, ndipo nyengo zawo azilandire ndi mapemphero. Pakupemphera iwo, Mulungu okhulupirika, mudzilemekeze nokha. Ah, Yawe, mudzilemekeze nokha m'miyoyo yawo, mwachitire chopambana. Ambuye Yesu, mwachitire choopsa. Dzidzimutsani owanyoza, dzidzimutsani owadelera, khalitsani chete osawafunira zabwino, yalani gome, Ambuye, nkuona kwa adani wawo. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu ndikulengeza chisomo chanu pa chisomo chizake miyoyo yawo. Dzionetseni nokha ndinu Mulungu. Ambuye Yesu, puputani misonzi yawo, dyetsani mkamwa mwawo ndi zokoma, dzodzani mitu yawo ndi mafuta, zikho zawo zisefuke, ndipo zokoma ndi zakuyanja ziziwatsata tsiku na lilonse, chifukwa Mulungu muliko amene mulibe road block kuti wina nkukuyimitsani. Ayi, chisomo chanu chikhale pa anthu anu aumvetserwa, ndipo mwalimbikitse, asangokhala mawoko makumva, koma Yehova muchitedi, muchitedi zopereka umboni pa miyoyo yawo. Mu dzina la mphamvu la Yesu ndapemphera, amen.